Algo que a mí me ha ayudado mucho es como estar observando el silencio que hay detrás de cualquier actividad o cualquier sonido. Cuando yo ascendía al principio, pues primero aporreaba las técnicas y más, y ya poco a poco me fueron enseñando que aparte de decir la técnica, tiene que haber una observación después de usarla. Entonces, bueno, en esa observación a veces me perdía. No sabía muy bien si, qué había que observar o, bueno, no sé, había como un caos ahí, ¿no? Entonces, pues me propusieron este juego de, después de usar tu técnica de ascensión, escuchar la parte más silenciosa del universo, escuchar qué hay detrás de cualquier movimiento, de cualquier sonido. Y me facilitó mucho la práctica. Fue como muy revelador para mí.